oro press meet khaimani mul karon hwnkha khe miya 14 June CPM ni wngwi chini jara MLA tongnai tai GMP, TUF o kaisa protinidhi dol chwng Samono elaka o chwng thangmani. Tamni bagwi hwnmale Samono elaka jerokom bhabe malaria wngkha, mane abo oswabhabik obostha tabuk o jaga. Abono chwng koyek din dhore no ei somosto khobor sinaro phaimani pore chwng obono nainani bagwi thangkha. Aro MLA team o chini Comrade Sudan Das, Prabhat Chaudhary, Josbi Tripura, ar GMP ni wngwi ang Radhacharan Debbarma, TUF ni Kushik Rai Debbarma President, tai Secretary Comrade Kumud Debbarma, tai ah jagani chini kwcham MLA, kwcham MDC, CPM ni netarok, borok so chwng Samono thangkha. Chwng puila thangwi naikha 23 kilo o ah jaga kaisa hospital tongo, Purno Mohan Tripura Memorial Hospital. O hospital thang naimani mane khubui korun obostha. O jaga thangwi nukha je malaria jerokom bhabe joto jon phaio test khaijago, prai 75 bhag, 80 bhag borokni malaria positive manjakmani. Ebong o jaga doctor thik moto tongya, doctor khoroksa bo Samono tongo, kunu dino thango, kunu dino thangya, nurse matro khoroksa, tarpore tamhnai, je compounder khoroksa tongo. Mane hospital current kwrwi ek sopta romwi khubui korun obostha. Othocho a elaka tinta village committee, prai 28 ta para, para mane ekebare birat birat elaka para, prai 15-20 kilometer himwi phaiwi borok o hospital o phainani nango. Ei BJP IPFT jot sorkar phaimani pore lama kungma bai kwlaiwi tabuk Arjun Pasa, 32 kilo, Thalsora, Gobindobari, Natin Munu, kunu dike tabuk gari thangya, phole kunu rokom borok o jaga himwi phaiwi chikitsa khaijak nango, kintu o jaga bithi kwrwi, bithi bwraini kunu bebosta kwrwi, khubui kharap obostha. Aboni pore chwng thangwi naikha, Samono CHC o ekui obostha, aat jona hospital bhorti tongo, aat jona wngkha tamnai nini malaria manjak rogi. A jaga bo haino 51 jon itimodhye a jaga malaria positive manjak. Tarpor chwng thangkha Manikpur, oro bo ekui obostha, bithi borai kwrwi, saline rwnani nol porjonto parinani nango, saline paima rwo. Ebong Manikpuro to serious obostha, o jaga doctor rok nijini pocket ni puisa khoros khaiwi 18,000 takani paracetamol tei arambo khaiwi saline rijaknai nol tula porjonto paiwi o jaga chikitsa khainani nangkha. Karon borok nukha dui jona doctor kaisa ek mas ni bagwi o jaga deputation thangjak, tei khoroksa doctor tongo, khub olpo boyosni doctor, borok oborok nugwi tongmaliya, nijini pocket theke khoros khai borok chikitsa rwnani nangkha. Chwng o doctor rokno dhonnobad janogo, hambai yapharo, karon borok manobik dayitto o jaga palon khaiwi sorkarni opodarthota ni bagwi bithi borai kwrwi, kintu borok nijera dayitto nawi chikitsa borok khaikha. Ebong tabuk porjonto pach jona o jaga malaria manjagwi thwikha, belai kheno khakamani kok, obo to kunu mote wngnani kok ya. Ebong borokno o jaga bithi borai kwrwini bagwi, thik mote chikitsa kwrwini bagwi borokni ei obostha. Ar tabukbo jodi proyojoniyo jothajotho podokhep grohon khaiya hwnkha khe, taile pore je kunu dhoroner bipod, mohamari wngwi mannai. Aboni bagwi chwng sanai, je joto taratari sombhob o jagao borokni chikitsani bebosta khainani wngthung. Ar o jaga tabuk aboni bagwi chwng dabi khainai, at least o jagao tabuk samono je block elaka, 14 ta village committee elakano pura puri malaria prone area hisabe o jaga obono ghoshona khaithung, chini ek number dabi. Dui number dabi hwnkha khe somosto elakani jara borok tongnai, borokno tamhnai thwi porikha khaiwi borokno tamhnai jothajotho bebosta khainani wngthung. Tarpore borokno bina puisai somosto dhoroner bithi borai rwnani bebosta khaithung, karon sorkarni kunu hospital o kunu bithi borai kwrwi, ki Samono hospital, ki Purno Chandra, Purno Smriti Memorial je hospital, Manikpur hospital, ekei obosta. Ebong doctor, nurse kwrwi, chini rajyo tabuk doctor porjonto bekar. Nurse tabuk prai 8-10 hajar nurse training rwi tini borok bekar. Othocho tini Samono elaka simi se 12 jon nurse o jaga kwrwi. Hwnkha khe chwng dabi khainai doctor ebong nurse ni bebosta khaithung. Taratari ei somoyo to appointment khai manglak, niyok khai manglak, kintu jekunu jagani phaino o jaga ontotokhe doctor nurse rwnani bebosta khaithung. Ar aboni logi ontotokhe specialist doctor o jaga rwi ontotokhe 3 masni bagwi phano borokno deputation rohorwi ei je ei obostano kahokya sak porjonto borokni treatment ni bebosta khainani bagwi special doctor o jaga rohornani bebosta khaithung. Ar tarpore chini dabi hwnkha khe tabuk Mukhyamantri Badharghat thanani helicopter kao, Borjong Nogro thanani bagwi helicopter kao, Kalibari chanani bagwi helicopter kao. Kajei amtwi khai helicopter kanani khayawi, montri, Mukhyamantri helicopter kanani khayawi chwng sanai, specially Samono elakani bororokni bagwi, borokni treatment ni bagwi o jaga, karon lama charidike bai kwlaijak, kunu dike gari thangya, tabuk tamnai Thalsora gari thangya, Arjun Basa gari thangya, Gobindobari gari thangya, 32 kilo gari thangya, Manikpurni bazarni baire kunu jaga tabuk gari thangwi manya. O jaga Manikpurni ambulance ahaino kwlai tongo, health camp porjonto khaimaya. Aboni bagwi helicopter jeta tongmani, bono o health camp khainani bagwi, bithi borai tonani bagwi ba bibinno poriseba rwnani bagwi ei helicopter no bebohar khainani wngthung. Ar jara ei pachjono thwijanai borokno belai kheno khakamani kok. Tabuk porjonto sorkarni torof theke kana puisa tabuk porjonto kuno sahajyo khaiya kok. Judio chwng je mansak miya kisa chwng chubachu rwkha, kintu chini dabi tongnai tabuk disaster management o prochur rang kwlai tongo. Borokno ontotokhe ei rang puisa rwui boni poribarno chubachu rwnani bagwi chini dabi tongnai. Esara tabuk a jaga rationing je bebosta ekebare bai kwlaikha. Current kwrwi, gari thangya, ration jekhane sob age 32 kilo tongmani, Thalsora ration sob tongmani, tak gari thangyani bagwi 23 kilo ration sob twima phaikha. Kaje o jaga ei ration lama kongma swnamwi jar jar elaka twlang thangnai bebosta khaithung, jar jar village committee elaka twlang thangnai bebosta khaithung ration sob ebong ration niyomito khaithung. Ar tabuk ei malaria ni bagwi borok tangwi tongwi maya. Nogori sudi kunu kunu jagao malaria rok bai manjak. Chini dabi tongnai, kompokhe matha pisu khorok thwgwi 10 kg khe mairung rwnani bebosta khaithung magna. Ar ragani 20 din khaiwi maso samung rwui o jaga bachinani, borokno bachinani bebosta khaithung. Esara bidyut, current, pherang, abo to tamni sasinai, ekmatro Samono ni 2-1 kilometer elaka no bad rwkha hwnkhe, Manikpur ni bazar no bad rwkha hwnkhe, kunu jaga current kwrwi tabuk. Ekebare biporjosto current. Kajei taratari khe current sarai barai khaithung, current kwrwi mane tamo? Twi kwrwi, current kwrwi mane jogajog, mobile phone recharge khai mane tamnai charge khaimiya, erokom obosta. Kajei obo kunu mote thik ya, current ni je meramoti taratari khe khaiwi abo chalu khainani bebosta khaithung. Ar lama to kok sailak kwrwi, bhoyonkor obosta, o lamarok sarai barai khainani bebosta khaithung. Ar o jaga jeta sobche bipodjonok koklam wngkha tabuk, emne se corona mane tamnai ei malaria ni bagwi ekebare biporjosto obostha. O jaga se police miking khaiwi, ari tamnai forester, forest department miking khaiwi, kebo reserve forest elaka tongwi manglak. Jara bagan hugan khainai, o bagan dongsa khe chiridi. Abo wngya khai ainonok bebosta grohon khainai hinwi miking khaiwi borokno o jaga atongkoni jaga khiklai tongkha. Are o jaga pura elaka se samono ek duita pocket bad khe pura elaka se wngkha forest reserve elaka. Jug jug romwi borok o jaga tongo. Phol phokla bagan kisa misa khailaio. Abo hai khe wngwi manya, kajei ei dhoroner omanobik sorkarni je siddhanto, abo batil khaithung, ebong abo jodi wngkha hwnkhe Tripura rajyo hor cholinai poriskar kok. Abo chwng khainani riya, kajei sorkar ei dhoroner notice huliya jari khaimani abo bondo khaithung. Ar tabuk 5 kg khe je mairung rwmani, a mairungno se tabuk magna jeta mairung rwmani, thanai mas theke 5 kg khe mairung tabuk tanwi narogo. Are obo to tamo obostha? Emne se masa ya manwngya samung kwrwi humung kwrwi. Je mairung, ration o je mairung manmani, abo poi process choliya. Hwnkhe tini o jaga bachaui, ahai khe mairung tamnai wngkui naraknai abo to thik ya. Ar jekhane current tabuk deraui current choliya, o jaga borok kerosene je manmani ration o, obo wngya. Ration o sorkar ration shop o tabuk kerosene khe 85 taka. Ar borok tabuk khola bazar o paina nango 120 taka, 125 taka khaiwi. Erokom obostha. Emne se manwi khwni dam, aboni bisingwi rang puisa kwrwi, rojgar kwrwi, o jaga ei somosto 120-25 taka rwi jodi kerosene ser paina nangkha hwnkhe, ar malaria rok wngo hwnwi hopung o jaga chatirwi tongna nango, thonai nango. Erokom bhoyonkor obostha to kuno mote mani nai manya. Kajei chini dabi tongnai, ei somosto podokhep grohon khaiwi tini ei o jaga nangmani samung yago nathung. Ar sobche kha kamani kok wngkha, tabuk porjonto o jaga sorkar kunu heldul se kwrwi, kunu khobor naraknai borok kwrwi, sajaknai jaga borok kwrwi. Village committee o sabono sanai. Ar a jagani je mane tamnai nirbachito MLA, MDC, boni bo kunu khobor kwrwi. Elakani borokno swngmani, borok kebo thasa thangkha na, kebo thanai kwrwi, kebo khobor nanai kwrwi. ADC prosason tongo. O jaga ei dhoroner ekta mohamari obostha wngnani moto upokrom, borokni bo kunu khobor kwrwi. Chini dabi tongnai, rajya sarkar ADC mililai, ei je boyaboho je obostha wngwi tongmani, bono kahoknani bagwi nangthai samung yago nathung. Kajei obo twi chwng rajniti khaina naiya, kintu borokni je dukho durdosa, obono to chwng naisigwi tongmanya. Kajei aboni bagwi chini dabi tongnai, ei somosto obosthano kahoknani bagwi nangthai je samung bwtang yago nathung. Obono wngkha chini kok. Kajei chwng sanai je tabuk bishesh khaiwi ei sorkar BJP IPFT ni sorkar phaimani pore gota rajyo je sasthyo poriseba, sasthyo sikha bebakno lama, twi, current jeta bai kwlaikha, gota rajyo sasthyo bebostha bai kwlaikha, aboni utkristo proman wngkha tini ei Samona elaka. Kajei obo kahoknai.